bazabatera urumwe ushigikiye bazoza bafata umwe bavuge ngo runaka bamufasha mu itabi, runaka bamufasha mu inzoga, runaka bamufasha sambana, ariko kuje niwe muntu wateje amakimbirane ubushize. Amakimbirane hawe Bea? Niwe muntu wateje amakimbirane mu rugo rwa Nzungu, kuko nawe mwabonye kuri social media. Ariko ruracashikamiye rurakomeye cyane. Ni mukuru basa ko barakurikira mudahugwa, ni mukuru wanjye apana mu nzu mwacu. Ibintu bitatu kuri mukuru wawe. Mukuru wanjye ikintu cambere kiranuka turakabizi nakaga cyo cambere. Icya kabiri agira gayo kenshi abadahugwa. Ikindi agira ubwoba nkanje rizagira ubwoba bwinshi. Nimero ni ikinyambaro wakireke cyane Chinese. Ariko mbere bisasu mara bitatu kuri gala. Zase ikintu cambere aza tukaho batangana. Wow. Ikintu cambere tukaho batangana. Kandi tusuwe mutangana bivuga ko n'uburere butari bwinshi. Sibyo? Icya kabiri nawe ari mu bantu barwanya ko tutarwanwa muri Kongo. Mbese avuga ko leta ya Kongo itatwica agasa n'uwishigikiye kandi umugabo. Alright, twongeye twagarutse guys kuri channel yanyu kandi yacu twese twabazaniye the big man. I know mwari mumutegereje cyane, mwaramunsabaga ariko muri iyi minsi yarahuze. Niyo mpamvu buriya nababwiye ngo sinzabatenguha mu gihe muzamusaba umuntu runaka mukabona hanyuzemwo kakangahe mutamubona, muzamwibaza ko wenda mu minsi mikeya ikurikirana tuzaya tumuzana. Rero twamubazaniye, navuga kazina kiwe narangiza dutangire. You are welcome. Asante. Sakazina n'izina mu Kinyarwanda ciza gakinda gushekerera akazina. Okay, navuga ikizina izina. Okay, nitwa Gasore Blaise, unze kunyita Dr. Bea, n'izina nkunda. Ndumupapa w'abana batatu, umuhungu mukuru n'abakobwa babiri bamukurikira. Simeoni, Fidela, Simeoni ariwe Brian, Fidela Ishimwe Uwase na Narada. Mani, abana bawe Nyabitangara bazi hafi ya bose. Ushize twakoranye ikiganiro yamaba hurutura abo byose. Nyabitanga ni inshuti yanjye, ni inshuti y'umuryango, ni nka mushiki wanjye, ni friend wanjye. Dukorana content yakugezeho agutindaho cyane. Niki wavuga kuri Nyabitanga? Nyabitanga kintu cyambere namuvugaho ni umuntu mwiza, agira umutima mwiza bisanzwe. Byari umunsi cyaka Nyabitanga namo nagira ubwenge bwinshi. Agira ubwenge bwinshi. Bea rero urumu sinzi ukuntu navuga mani, ufite legend ni Igifaransa. Sorry ni Icyongereza. Legend, ijambo legend mu Kinyamurenge buriya tunavuga iki? Ni nk'uwabanjije, ni nk'umuntu birambyemo. N'umuntu birambyemo. Okay. Bea mbere tutaratangira ukugize imyaka ingahe ubaze muri kariyeri yo gucuranga? Muri kariyeri yo gucuranga ngizemo imyaka 21, igiye kuzuza 22. Insengero z'Abanyamurenge zitinzemo. Nukuvuga ngo nije muntu watindanye n'amaraso yanjye ari wewe ni wacu cyane papa cyane. Usariye n'uruhara kinona rwa rugenda asaze umuntu busaza tumugire ngo ni ikindi kintu. Bea rero you are superstar. To be honest. Hanyuma Bea, iyi content yacu sinzi wenda ko waba waje uzikurikirana, you can say something. Okay, nza nyikurikirana. Ubushize ntabwo twigeze tuyivugaho, ariko ubushize nabonye batumirwa barwiyereka bakiriki nabande bagenda bayivuga Banyabitanga nabandi. So nubwa mbere nejeho yorukana dukorana ikiganiro canje nawe, abantu baracishimira, abantu bakomeza commentaire nziza cyane ngo wow ngo Bea nakadoye. Rero shiti bavandimwe Bea, he is my deeply friend.
So hano twerekana amafoto atandukanye so tukwereka ifoto y'umuntu ukavuga ibintu nk'abingaho muziho. Uyu muntu yitwa nde? Hari izuba ryinshi ariko urihangana. Uyu muntu yitwa Eva. Ibintu nka bitatu muziho. Eva ikintu ca mbere ni umukobwa mwiza. Mwiza mu bigaragara physical appearance. Ica kabiri niwe muntu wateje amakimbirane ubushize. Amakimbirane hawe Bea? Niwe muntu wateje amakimbirane mu rugo rwa Nzungu. Kuko nawe mwabonye kuri social media. Ariko ruracashika rurakomeye cyane. Ikindi umunyarwanda kazi. Okay. Takindi muzi. It's okay. Uyu muntu uyu mugabo yitwa Evangeliste Rwiyereka. Ibintu bibiri kuri Rwiyereka. Rwiyereka ikintu ca mbere ni umunyakuri kwinshi. Ndetse sidakunda. Ndetse n'abantu bamwangira. Ariko natwe turakimukundira. Ikindi ca kabiri ni umuhungu w'iboga rushitse cyane. Uyu ni Israel Mbonyi. Mbonyi ni umuhanzi mwiza. Ariko udakunda kugaragara muri bene wacu. Okay. Kadutambuke. Uyu ubu ni umuhanuzi pilote. Mushamburiyage. Pilote ni umuhungu witonda. Ikindi ca kabiri pilote ni umusenzi mwiza. Umutaramyi mwiza. Aritonda akaba n'umutaramyi mwiza. Umutaramyi mwiza. Okay. Akaba n'umusirimbyi niwe muntu usirimba ngafatwa. Aba muri Ministeri ya Air Force Ministry. Aba muri Ministeri ya Air Force Ministry. Ukunda Air Force cyane? Biteye ubwoba. Ubushize narabivuze Air Force yo ndi kwicurangira nibwo numva dimension. Nibwo numva mugani wange isukari. Isukari y'umuziki kuri standard. Kandi kagize kure. Kagize umutwe munini. Bea ni kiye gitaramo mu byukuri wacuranzemo wakwibuka wenda agace ntiwibuka amatariki n'ukwezi ariko wibuka wacurangiye Air Force video igasohoka bakatukitika bikabisha. Ndatekereza ko ukuntu Air Force yagiye ivugwa bitandukanye. None nko minsi iri imbere none tutaranubaka my friend. Ni byinshi. Ukuvuga ngo ndibuka igitaramo twakoreye Kayore muri Gross Tabernacle. Ni igitaramo mwakoreye iwacu mu itorero rya Rishadai. Uvuge ko tubiri. Ijambo rya mbere mwarasirimbye mumena gatuti. Mumena gatuti ndi mwana kishura. Ikindi ca kabiri muza musimbuka abantu bakagira impungenge bagatekereza ko muri kwishongereza. Urihangana man hari izuba ryinshi. Bagatekereza ko muri kwishongereza ariko kuramya Imana ntibigira formule. Jewe nkwibutsa hari igitaramo kimwe wacurangi iwanyu hari usengera. None ndafatwa ninginga abantu kuva ahantu imbere. Babyumva kutariko. Bamakata kakandi ngo navuze ngo uzakandagira. Ngo uzakandagira my friend. Ngo uzakandagira ngo pasi ngo mpase ngo uzomwumvisha. Bea we wari uhari ni nawe wazucuranga. Ariko nigeze mvuga iryo jambo. Ni ukuvuga ngo ikintu wavuze waravuze ngo abantu bave mu nzira. Une batava mu nzira ngo ubitanga wese. Ntanga urugero rw'umuntu ukomeye kugira ngo byumvikane bahavi. Ngo ubitanga wese ngo uramuca hejuru. Ngo nubwo yaba ari umushyumba. Noneho uga mwumve man bamumva muri negative. Ariko siko byari bimeze n'incurango y'uyu mugabo. Ariko Bea kuva cyagihe je sindongera usibye ejo bundi kandi kwa keke. Nikaho wari utangiye kugira gutya nabanumva ndiyuburuye. Buriya nuko ubu nyine gisirimba cyo bundi kigira umwanya nk'icyambo. Yo ntikigira umwanya kabisa. Ariko bamwamuhaye umwanya. Ewana. Okay, reka dutambuke twari kuri pilote. Uyu muntu ndawuze. Uyu mugabo ni General Sematama. Wow. Sematama rero niwe muntu dufite mu bwoko w'urenganura ubwoko bwacu. Ni ukuvuga ngo mu mucimbo cyo kubura umusaza General Sematama
general makanika niwe wasimye izo responsibility. Turamukunda, turamwubaha, turanamusengera. Gusa nuko twebwe tudafite izindi mbaraga zikomeye zo kugenda, ariko turamushigikiye n'abazamuca intege bose tuzabarwanya. Naho uyu muntu, uwo mugabo yitwa Matayo Ntamayisi, Revera Pasiteri. Matayo muzi ibintu bitatu, ariko ni byinshi. Ikintu cya mbere, Matayo yarakijijwe cyane, apana buke. Icya kabiri, Matayo ni umuntu uzi ubwiriza neza. Icya gatatu, akunda abantu. Uwo niwe Revera w'abarevera. Yitwa Revera Pasiteri Kado Papa Debora. Pasiteri Kado muzi ibintu byinshi. Ikintu cya mbere kimwe, ni umusenzi. Mbere y'uko kuba pasiteri ari Revera, ni umusenzi, azasenga. Icya kabiri, ni umunyempuhwe nyinshi, agira impuhwe nyinshi. Icya gatatu, yo kwitangira umuntu mu kibazo. Uwo niwe Pasiteri Kado. Uyu ni Mbangutse. Mbangutse ikintu muziho kimwe, yacuranze kera, ariko ubu nyine ntabishoramo imbaraga cyane. Ubu noneho yabaye umuhanzi, yabaye umunyamakuru. Ubu nyine yabaye umuhanzi, aho umunyamakuru, kandi abakuru baravuze ngo imigeri ibiri ntitereka. Umuzo kunanira. Hana kese bijya bya Chaki cyane bazabagira gutya bagatera. Ira ni mise. Naye ikintu cyose kigomba kuba gifite umwihariko, umuntu akaba kimwe. Iyo bifatikanyije kimwe kiragenda. Eda sente zamunanira afata umunyamakuru. Ukira ko bamwe bazavuga ngo Beya ni watangiye sente imbere yambangutse, abandi Mbangutse watanga imbere, ariko bitewe nawe kuko ico gihe urabizi utarinze uja kuri. Ninde watangiye mbere? Webye sinomenye watangiye mbere, kuko Mbangutse yazaga muri yuza mbere i Burundi, naje ncuranga. Ngacuranga nkavuza ipendo. Murabigiye kimwe. Avuye ino naje ndi w'i Burundi. Sinomenya ngo yatangiye murabigiye kimwe. Uyu muntu yitwa nde? Uwo ni General Rukunda Makanika. Ni ukuvuga ngo uwo mugabo, ikintu cya mbere muziho ni umuhanyi wanjye. Yampaye inka nakoye. Ndutira umugore wanjye ari mu bampaye inka, arayindangira kubwegera aja kuyifata. Uzitura umuhungu we cyane ko turapanga no kujayo. Ni umuhanyi wanjye. Ijambo rya kabiri, niwe cubahiro c'ubwoko bwacu, nubwo atakibaho turamwirahira. Uwo ni mukuru wanjye. Uwo ni mukuru wanjye wa data baravukana. Niyitwa Kiyana ni izina rya papa. Unigatama nyavuye. Nirigije n'izina rya Gisona. Uzi ko utarizi ko Unigatama ari mukuru wawe? Ni mukuru, basa ko barakurikira. Umudahugwa. Ni mukuru wanjye apana mu nzu mwacu. Ibintu bitatu kuri mukuru wawe. Mukuru wanjye ikintu cya mbere, kiranuka turakabizi. Nakagara cyo cya mbere. Icya kabiri, agira agahayo kenshi. Yaba adahugwa tuza tukubona se. Agira agahayo kenshi. Ijambo rya gatatu, ikimujemo ntiyotinya kivuga yitaye kubimuzungurutse. Reka tumutambuke, ariko sinarinzi ko vraiment hari umudahugwa. Ni mukuru wanje neza mu nzu kandi guco yavuze ketse mukaje muri zo nyine nuko ni kimwe nanje. Beya utukiraho kuri mukuru wawe, yego uvuze ko ari Akagara. Beya ni Akagara cyangwa se Akagara? Jewe ntabwo ndakagara, ndi twirwaneho. Uri twirwaneho mubisi. Inama wamubwira nka mukuru wawe ni izi? Inama namubwira nuko yaviyo yagiye akaza mu bandi. Sure. Uvuze ubitekereza muri umunawe. Ni mukuru wanje,
inza namwandikira nkamubwira. Wow. Mukuru wanje iyo abantu bavukana njyewe sinitaye ko akomeye muri sayida ari nitaye ku maraso ngomba kumubwira rero kiri ku mutima. Turatambutse Oni kamenye Kanyamukwego ni umukomedi mwiza. Ikindi cya kabiri yagenze nabi ni umunyakagara. Kira message mukenera nawe nuko yovayo habe nabi yaravuze ngo iyo nguye mabyutse nabyuke nubwo yaguye. Ariko si mu by'Imana yaguye mu bya famille mu byacu tuvuga. Uyu Mungu yitwa Galas. Galas nawe yarayobye. Ibintu bitatu kuri Galas. Galas ikintu cyambere aza tukaho batangana. Wow. Ikintu cyambere tukaho batangana. Kandi iyo tusuwe mutangana bivuga ko n'uburere butari bwinshi. Sibyo? Icya kabiri nawe ari mu bantu barwanya ko tutarwanwa muri Kongo. Mbese avuga ko leta ya Kongo itatwica agasa n'uwishigikiye kandi umugambanyi. Gira message umugenera nka petit frère. Ni murumuna wanje. Njyewe kenshi nakanza no muri foyer abagira mukuru w'inshuti yanjye ngo ni soda cyane. Message namugenera abanyamurenge nitwe bantu ba mbere kwisi beza ng'abanyisirayeli turi beza cyane. Iyo uje ugakubita amagoti ukavuga ngo nimba wari narayobye bazakubarira bakongera bakakubwira umwana wabo. Habe no muri Bibiliya hari abana bari birara baza kugaruka. Uko bimeze kose nibatanagaruka abanyamurenge tuzohorana agaciro kuzogeza Yesu aje nubwo turimo dupfa. Uyu yitwa Ciza sinumwitirira Kabuye nkuko Kabuye yari inshuti yanjye. Uyu yitwa Ciza. By the way tukira naho mukuru wiwe ari we Marihemu tumwifurije wenda iruhuko ridashira. Nawe kwise Dr. Ngirego. Niyo mpamvu uvuze kuvuga ngo sinumwitirira. You know why you say that? Uyu Mungu ni Mungu wimaditse ikintu cipepo kitazomukiza. Yishize ikintu aracimadika kandi agamije gushaka izina kandi ntaryo yabonye. Azina ibintu bitatu kuri we navangura ibintu. Cyo ni kimwe. Ijambo rya kabiri azoje kuri media yihane ku bwoko. Yes of course. Cyo ni cya kabiri. Icya gatatu azoza asirimba hari ibyo yaritse. Ako kana nako ko je ndamuntu ndinya kuvuga igicarico muri rusange Bea abayumbe kuko uyu ni nkumwe bavuye mu bayumbe wenda aja muri iyo parti politique yiwe kuko n'uburenganzira bwe. Ariko niki wavuga ku bayumbe muri iki gihe? Abayumbe bavugwaho ibintu bitandukanye, bamwe ngabo mu biki abandi mu biki. Bea watindanye n'abayumbe inshuti yaje kugeza n'ubu, ese ubona ko ivyo bavuga ari ukuri cyangwa bimwe bararengera? Okay, kandi ubivuge ubitekerejeho n'uburyo kubitekereza ahubwo ndagira ngo naje nzi ivyumbaza. Ndakubwira buri angle yose, buri rwego rwose, buri departement yose igiramo abantu bagito n'abandi batari bagito. Wow. Ni ukuvuga ngo nimba batuka abayumbe en general ntabwo ari bose. Hari abayumbe bazima ariko nibazabatera urumwe ushigikiye bazoza bafata umwe bavuge ngo runaka bamufasha mu itabi rurariza. Dufite abayumbe nka ba Apostle Ndeziyari, dufite abayumbe nka ba Apostle Christophe, dufite abayumbe nka ba Pasteur Kado, dufite abayumbe nka ba Bishop Semana ko bari muri Amerika, dufite nka ba Bonke Mwongereza, dufite nka ba President Hirwa, dufite abayumbisi bazima bahagaze mukuru. Dufite ba Pasteur Mboniga, badufite ba Pasteur Ashe, dufite ba Sinowamara. Ariko kiraho ashigikiye imwe muri bo, urumva wenda aratowe mu mafuti runaka baramwandagaje nkawe nka Bea, uba wumva ko ari byo cyangwa ubuvuga ati
uyu siwo kuko niba mu afete impamvu ndovuga ngo bamwandagaze nimwe nuko bamwandagaza atari twe tubana sibyo reka ndagweza urugero nje nawe tuba muri departement ukoza amakosa cyangwa ugendera iyo bari joro ufashe umwanya wo kwandagaza ariko sitwe kuko njyewe sinafata umwanya wo kwandagaza njyewe mfata umwanya wo kugenderera kugira ngo uhinduke ariko nuko dukora ikosa hakadutora undi muntu wo hirya akaba ari we upushinga amakosa tutambuke uyu uwo mubyeyi yitwa Dr. Professor Bishop wa Foursquare Bishop wa Foursquare ikintu ca mbere ndavuga ibintu bitanu it's okay muziho ikintu ca mbere aza yerekwa neza yeba badata we yeretswe Simiyoni ataravuka ndahumirwa yerekwa neza n'umubyeyi mwiza yerekwa neza ikindi cya kabiri agira ubwenge bwiza agira ubwenge kabisa agira ubwenge abongereza bazavuga ngo mindset agira ubwenge kandi busetinze bwiza butari flow bitarwa mu mwijima agira ubwenge bwiza icya gatatu azabwiriza ubutumwa bwiza neza ijambo ry'Imana icya kane ni umuntu ushigikira imirimo y'Imana kubaka amatorero ahantu henshi hatandukanye icya gatanu ashigikira abayumbe aho bari bose akabatera inkunga ni Nzabakiza Patrick muzi ibintu bitatu ikintu ca mbere niwe muhungu usirimba ntaruhi umwanya muremure icya kabiri aratera komanteri yari akarengukira iyo hirya sinza tukazurenguka ndakwihana icya gatatu Nzabakizagira umutima mwiza mwiza uhebuje niwe mugabo twatindanye tuziranye ikintu ca mbere uwo ni mukongomani muzi ibintu bitatu ikintu ca mbere murasa kabisa turasa n'inyogosho n'ayo masosaro turasa yanariye n'ifaranga zanje ngo umuntu akamubwira ngo sha uzicuranga neza ngo reka mwiture bakazimontaje ataramenyekanaga uzozingarurire sha wageze urumvaga yari ataramenyekana wowe uzwi bakamukwitirira bakamunyitirira ngo azacuranga neza ikintu ca mbere mukongomani azonyishure akuba mwideni zo gucuranga mukongomani ngo badera mwideni ikintu ca kabiri mukongomani ni umukristo icya gatatu agira haleluya nkunda yakavuze inshuro izibiri ari undi muzavuze twaganiriye mukunda gusoma mukuntaza haleluya wakamuso agira network mbisi uzayitera nkumva abadaimonika barafumugenda man uyu ni Apostle Dr. Paul Gitwaza rero ni umulegend ni umushumba wa plantize amacace menshi mu Rwanda ndetse n'hanze y'igihugu umushumba uzi ubutumwa bwiza uzubwiriza neza kindi cya gatatu ni ishema ry'ubwoko bwacu kuba tumufite n'agaciro kacu uwo rero ni umubyeyi wanjye mama Bishop mama Christella pasiteri wa Foursquare madame wa Bishop muzi ibintu bitatu ikintu ca mbere ni umukristo icya kabiri nkunda ciwe nkunda haleluya yiwe agira haleluya umujugujugu hano umujugujugu muri Kongo ko wakazutera waguca nkaha ukaza mvimvira cyangwa tukukutari kukozaka uzabujana kakanyama uwo ni umujugujugu agira haleluya y'umujugujugu umuhumetso icya gatatu niwe muntu nzi iyo mubwiye ikibazo iteka ryose akinkemurira umuhungu ndi umwana we kandi akunda gushigikira imirimo y'Imana ndetse n'abacuranzi ndetse n'abayumbe atanga ibyiwe uyu ni Stefano Gapapa rero agira ibintu byinshi muziho ariko ndamuvugaho bitatu ikintu ca mbere Gapapa ni umugabo mwiza usanzwe
mu buzima busanzwe bwa buri munsi yose bw'abantu. Icya kabiri agira umutima wo gukunda Imana n'igitaramo. Icya gatatu agira umwuka wo gufuhira amateraniro mu gihe arimo abona harimo circulation nk'iy'abadayimoni. Hari ukuntu rero ukabona igitaramo abadayimoni bashaka kukitunyaga cyane, gapapa agira ifuhe ryo kubangukira gufata ico gitaramo. Ikindi iyo anezerewe yotanga komanteri ntiyifuze ko hari undi ufata mikoro. Ni byiza cyangwa si byiza? Ni byiza ku banyagitaramo, ariko muri rusange hari bamwe barambirwa bakabona nk'ari akavuyo, ariko muri twe tubikunda. Kuvuga gutya uwo mugabo yitwa Mubiri, aba Australia. Mubiri ikintu cya mbere muziho nuko ari umunyeshaka w'Imana, kugeza aho yafunguye abanaziri kubera kwanga akajagari ko kutwirukana mu bitaramo. Urumva, ikintu cya mbere ni umugabo ugira ishaka ry'Imana, unafasha n'abantu mu buryo buri finance. Naje ubwanjye azamba ku mafaranga, ni inshuti yanjye. Icya kabiri ni umusirimbyi. Mubiri agira detente nk'iryugira, ni umuntu uzamuka agira ngo yidunze kwirasora. Icya gatatu agira umutima mwiza wo gukunda abantu n'abakozi b'Imana. Ni Frank muzi ibintu bingahe? Ni nka bitatu nawe. Frank agira ifuhe ry'amateraniro, yo kwica umuntu amuziza amateraniro. Icya kabiri aza yambara neza. Icya gatatu aza aririmba neza, azi stage. Kiriki ikintu cya mbere muzi, aza avuga ikintu atitaye kuba ari imbere. Kandi gasi byiza. Ni gute wavuga wowe ikintu utitaye kuba ari imbere? Icyo uzokimubaza aza avuga kigira abantu. Kiriki aza avuga ikintu atitaye ku bantu bicaye imbere, waba ufite icubahiro waba utagifite, waba ugifite waba utagifite. Nubwo Kiriki yafashe mikoro ikimujemo arasenya. Uzobikomeze cyangwa ubireke. Icya kabiri Kiriki agira umutima mwiza cyane. Icya gatatu mukundira cyane. Kiriki agira ishaka ry'umurimo w'Imana. Buriya nubwo mvuze gutyo, amakosa menshi abantu bakora umurimo w'Imana bayakora bitewe n'ishaka, kandi abantu benshi buriya umuntu ukora ni ukora amakosa. Ntiwogira amakosa utaba mu kazi. So Kiriki ariko agira n'umutima mwiza, akunda n'abantu b'Imana cyane. Uwo ni mwana Nyasafari. Uwo Nyasafari mu busanzwe ni mwishwa wacu, umugore wa Nzungu, mwishwa wacu. Icyo muziho ni ya audio yatanze igasirikira mu bibazo byabo. Nyuma y'icyo ntakindi taza mvugisha, sinza muvugisha. Filimi rizinze. Uwo ni Nzungu muzi ibintu bibiri. Ikintu cya mbere aza acuranga neza. Ikindi cya kabiri ni bitatu, niwe muntu wanguriye telefone mfite. Ingiyi yerekane kuri kamera. Nzungu wanguriye Samsung mfite. Nzungu ni cyane. Ikindi cya gatatu ni umuhungu uvuga make. Ni nayo mpamvu mu bibazo yagize yavuze make ashoboka. Make cyane kandi arimo ubwenge. Uyu mutipe yitwa Rigeni. Rigeni muzi nk'umunyamakuru. Icya kabiri muzi nk'umuhungu, si muzi kake twahuye nza mbona asa n'umuntu ukunda Imana. Mbona ari umutipe witonze ukunda Imana. Kuri we niwe muziranye bita niga pasiteri w'Abagarongayi. Gasore gute? Canada. Ni mukuru we? Baravukana mu ndimi. Urabona ko basa? Baravukana muri make. Nuko nzi ko Gasore ni inshuti yanjye. Amagara yanyu cyane inshuti yanjye. Rigenda musuje cyane. Uyu ni umuntu kutize. Reba neza tubamubonye. Uwo ni umutima wanjye.
ni sheri wanjye. Bivuga mu cyongereza ni kizaza. My wife. Uyu ni umugore wanjye. Umugore wanjye mukundira ibintu bitatu. Ikintu ca mbere nuko ari umugore wambyariye abana banjye cyane. Cya kabiri niwe nyina w'igitaramo. Nyina w'igitaramo. Nta wundi uriho. Hanyuma se w'igitaramo akabana nije umukunga. Hanyuma basokuru w'igitaramo barasokuru w'igitaramo ni ba poso ni ba wari umuntu w'igitaramo ni mwebwe. Okay. Icyanyuma umugore wanje agira umutima mwiza cyane bikomeye. Uyu yitwa Bigira Elise. Kintu ca mbere niwe muhungu w'umunyamurenge uzi stage. Cya kabiri icya kabiri agira umutima mwiza Elise. Icya gatatu azabegwa. Ako si generation yawe timushobora kuvuga ngo Elise niwe muntu twataramanye cyane. Hari aka video kasirikiye kawe nawe na Ngoma muri mu bwato. Yesu umunyajana abigishwa wewe ikindi agira ubwoba nkanje. Elise agira ubwoba bwinshi. Nimba riyo Uwe tasniye ni ikinyambo wakireke cyane cya Elise. Ariko mbere Elise mwana ngiye message yagenera Elise. Elise ndagukumbuye ushaka ibyangombwa ni mutarayibona ukubanuke. Afrika yagukumbuye turagukumbuye twifuza gutoramana. Uramutse abera muri kumwisha. Uyu muhungu ni musuke. Musuke kintu ca mbere ari mu bahungu ni umugabo sorry ari mu bagabo baririmba gospel b'abanyamafuta menshi. Cya kabiri musuke aritonda. Icya gatatu musuke ari mu bantu baza baririmba gutya indirimbo na curanga sente kumva ngo izinshurirwa ridasanzwe. Okay uyu Napoleon. Ibintu bitatu kuri Napoleon. Napoleon ikintu ca mbere azabyina atitaye ku bantu ko bamugaya cyangwa batamugaye. Yo kwa mabyina gutya mu kanisa ahantu harimo basebuko n'abanyirabukwe. Icyo ni cya mbere. Icya kabiri Napoleon bazavuga ngo ni umuhanuzi ariko je sinza mwemera. Komeye. Ya. No. Continue. Why? Tukira. Impamvu ntamwemera nuko haraho yakubise fishe mbona nicekinze. Bivuze ko Gareba ari wowe muhanuzi kuko yarayikuse ndi yafata wowe. Nje si umuhanuzi w'umunyamwuga ariko iyo umuntu ahanuye zangera mu ijuru nkareba. Wowe uri umugenzuzi. Mbona map yatakaye icyanyuma agira umutima mwiza gusa. Napoleon umunyamutima mwiza wo mugira amahoro menshi. Yewe Napoleon wayetombe wayetombe. Uyu muhungu yitwa Dawudi. Dawudi ikintu ca mbere ni umuhungu muremure ariko utazi sente. Gute bea azi pade kandi pade gasi sente. Icya kabiri agira umutima mwiza. Icyanyuma takindi nuko nzi kwa nkunda. Wow. Dawudi arankunda ariko ngo ari mu bacuranzi bazo ibyo ngibyo gabyo umutwe bangutse wabivuze bangutse niwe wavuze ngo wazajya. Okay uyu ni Merci ni umucuranzi mwiza. Nuko nawe azacuranga pade ariko n'ibindi arabishoboye. Ni umucuranzi mwiza. Icya kabiri agira ubwitonzi. Merci aritonda. Icya gatatu ni umuhungu ukijijwe. Merci ni umucuranzi ukijijwe. Okay. Arakijijwe. Uyu mugabo yitwa Serugo. Ni mubyara wa papa niko yavuze cyagiye muri Burundi. Yitwa Serugo muri makarakuzaye. Ni umushamburi yaje mwiza. Kindi cya kabiri ni umutaramyi mwiza uzi gutaramisha abantu. Okay. Mayibyo. Uyu mubyeyi ni revera wa Betami. Mama Bishop wa Betami, Bishop Alfred banyemereye kubavuga mwizi. Mama Kanziga. Mama Kanziga ikintu ca mbere muziyo ni umunyakuri mu byavuga.
akaba n'umunyakuri mu byo akora. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwe bujana nawe n'ingeso ze. Ikindi cya kabiri ni umuntu witangira gufasha abandi. Wow, okay. Uyu mugabo yitwa Konfi. Konfi jewe muzi nk'umunyamasengesho gusumba uburirimbyi. Wow. Konfi ni umunyamasengesho. Cya kabiri ni umuntu witonda. Konfi aritonda kandi agira n'imbuto za Gikristo. Ikindi cya gatatu inzi ko nawankunda cyane. Naje mucuranzi we cyane. Uyu mwana ni Moses. Moses ni ucuranga pad. Ikindi cya kabiri arankunda cyane, nza mbona nkunda. Okay, uyu mugabo yitwa Kadogo. Kadogo ni umuririmbyi mwiza kandi wemfluenceje societe yacu. Okay. Uyu ni Aimable. Aimable ni umucuranzi wari utangiye kuzamuka aza kunanirwa kubera pad. Okay, uyu ni Nyene. Nyene ikintu cya mbere ni pasiteri, yabaye pasiteri. Niwe mugabo wa mbere kuva agiye muri Amerika utaramba ifaranga, niwe shishe mfite. Kandi Nyene mwaratindanye. Nyene ga niwe twatindanye kandi n'abayimbe bari bamutera. Nubwo twatindanye. Oya, kamera se kamera tuba turi kuri kamera. Abantu baza bagerageza bikubita gashi. Nyene vraiment. Nyene niwe muntu twatindanye, twambaranye, twasangiye. Azaba kuba habe na baramba ifaranga kuva agiye imyaka 10 muri Amerika. Nyene turaguhonyesha. Nuko n'umunyeshaka w'igitaramo gusa ntakindi. Ariko washishe. Ndazotanga ifaranga. Sasa ni pasiteri wanje. Bishop pasiteri anyemereye ni madata buko pasiteri Sunzu. Niwe mupapa nzi nugira lormodo wanje muri byose. Ni ukuvuga ngo pasiteri Sunzu ni byose muri njye. Ibyiza byose umuntu yovuga ngo runaka agira character nziza ku mpande zose. Uyu mupapa arazujuje. Bishop wacu pasiteri Semanuka. Kintu cya mbere muziho niwe muntu wampanuriye ko ndi mu bacuranzi b'ubwoko. Kindi cya kabiri ni umugabo utari umushishi. Icya gatatu akunda abantu n'itorero ry'Imana. Uwo ni mama. Okay. Uwo ni mama. Mama ikintu cya mbere muzi yo n'umuvuga butumwa mwiza. Mwiza cyane. Kandi ugira ifuhe ry'umurimo w'Imana. Icya gatatu ndamukunda kubera ko ari mama. Hari ikindi se? Takindi. Naho uyu mugabo ikintu cya mbere yitwa Bishop Musinga. Ikintu cya mbere ni inshuti yanjye. Ni nawe mupapa wambaye amafaranga menshi ndagira ngo. Ikindi mukundira ko akunda amaraso ye, ubwoko bwe yo nabwitangira kandi inzi ko azanatanga n'imisanzu myinshi iwacu. Uyu ni Nyamwiza Masimba. Nyamwiza Masimba ndamuvuga ibintu bitatu. Ikintu cya mbere aza kosora ibintu, avuga ibintu mu izina kandi bitari byiza gute. Aho kugira ngo akosore ikintu mu izina, nimba njyewe nakoze ikosa nabanza azambwire inbox ansange. Njyewe abantu benshi nkunda kuvuga mu mazina nuko mbarera basanze tukaganira. Nyamwiza icyo nico kintu cya mbere azakora. Ikindi cya kabiri Nyamwiza yashatse ku influence societe ariko ashaka ku influence mu buryo butari bwo. Icya gatatu Nyamwiza mu buzima busanzwe n'umuntu mwiza. Nyine bisanzwe bwa buri munsi n'umuntu mwiza. Ni inshuti yanje ariko nawe kabishutiye. Turakundana. Nyamwiza turandikirana, turavugana. Duhuye mfite 2 no bimuha, duhuye afite 500 yo yampa. Ni friend wanjye ndetse n'umugore wanjye n'abana banjye. Okay. Turasoje rero Bea, turagushimiye kuba watwitavye. Imana iguha umugisha. Ukiraho ngaho Bea tukuzi mugira ministry yawe na madame mama Simiyoni Ndutira. Ese muraduteganyiriza iki kuko turi hafi gusoza umwaka? Eske
turindire muri uyu mwaka wenda muzaduha igitaramo cyangwa next year? Okay, turi gutegura ibintu byinshi, turi kubitegura neza. Dushobora gutegura igitaramo muri aya mezi abiri ari imbere mu Rwanda cyangwa muri Congo. Vuba aha ngaha tuzabimenyesha, kandi muzaba abatumirwa bacu, muzaza dutaramane. Rero wakoze kuntumira kuri Kado Official, wakoze mukore subscribe, share na comment, ndetse icyo muzamubona tukosora muzamukitubwira, turi abantu. Ikindi ntabwo tuba tuvuga twisobanura, ibyo navuze kuri aba bantu niko bameze, niko mbazi, nawe uzoza ubavuga ukunze, kuko nabo nitubazana bazakuvuga, nawe muzomvuga uko muzi, ariko ubwoko bwacu mukomere, turi abanyamurenge, tuzagera kure hamwe. Umugabo umwe yaratubwiye ngo iwe n'Imana n'ifaranga, ngo wogera kure. Twebwe abanyamurenge n'Imana tuzagera kure. Guys, naho utaha. Ciao ciao. Ciao ciao.